Entrele emzao, zo bet sujet adal ar blavezioù dek a treugent, da reziad politikel kleizelour, o klota gant ar reziad ar merzel frankizelour. Ar bed kornogel a bez zo emgavet sujet d'an trevadennour amerikan. Ar pezh zo reiz, penaen ziazez Amerika zo trevadenni adal an derou amerikanet o deus trevadennet a drouglazet poblou evit mont en o flas. Var o ziriad engounel. Protestantet, iuzeo-kristenion an ezo, oa sanset buntet gant o doued ezo, evit chaseal, indianet, a oa evito nemet loenet. Da houde o deus kendalc'het gant morianet eus Afrika, gret o deus sklavet an ezo, hag o deus gret ganto evel loenet, evel mo doa gret gant indianet a-raok. Bremañ emaint o kendec'hel, pe o klask kendec'hel kentoc'h, war ar bed a bez gant doareoù disañvel gant doareoù arnevez kenañ. Hor implijout lezenn an armerzh, lezenn ar marc'had bedel. Emaint da skouer o klask suja da lezennoù ar stadoù-unanet, a re a implij o moneiz etrevoadel an dollar. Spontus a tra, emaint bremañ o c'houlenn d'ar veajourion, prouiñ n'int amerikanet. Keodedour ur stad eus Amerika. Ret eo dim prouiñ n'omp ket amerikanet, evit na pe ya taioù dezo. Fellout a ra dezo, leda o is sevenadur, Coca-Cola, McDo, Blue Jean a basketou, war ar bed a bez. Ledet o deus diktatouriez o armerzh a war un dro, olveli ar meizad armerzel eus ar bed a bez. Hogen bevennoù a zo da lezenn ar marc'had bedel, da lezenn ar gevredigezh bevezi. Bevennoù a zo, arzou fetis a zo an diouer a bourvezadurioù nevez. Goulo e krog da vezar ar mor, an diouer a besket zo, saotret an douar, a diouer a strieoul a vo a benn nebeut. Setu orin an enkadenn ar merzel, ramzel a grog da zifluka. Bankourion, New York, a zo rediet preiza ar vroioù arab gant ur bern digarezioù toull, en anv gwirioù mab den evel just.